Había una vez, en un lugar muy lejano, había un mundo acuático, un mundo de agua profunda y cálida. En las profundidades de ese mundo, un día cualquiera, en el centro de ese mundo, un pequeño ojo se abrió. Este pequeño ojo tenía unas pestañas largas y bellas, por lo que podemos deducir que detrás de ese ojo y esas pestañas bellas crecía una hermosa maga. Este ojo bello despertó de un largo sueño. El sueño había durado 10 años, pero este ojo no era el soñador del sueño. Otros soñaban el sueño que en un lugar muy remoto nacería una niña. Primero comenzó a moverse con miedo, ya que todavía no reconocía su nueva forma. Pero poco a poco comenzó a tener confianza. La confianza lo es todo para un ojo que acaba de despertar de un sueño. Y empezó a moverse y a bucear y a nadar en ese mundo de agua profunda y cálida. Cuando se movía en el agua sentía una gran felicidad. Así descubrió que amaba nadar. ¡Qué felicidad! ¡Qué gozo el estar vivo!, pensaba el pequeño ojo. Así transcurrían los días de paz, de disfrute, en ese hermoso y profundo mundo de agua cálida. Un día, mientras nadaba gozosa, sintió cambios en su cuerpo. Sintió dolor por primera vez. Todas las transformaciones son dolorosas, eso ella lo sabía. Pero también sabía que después de ese dolor nacería algo nuevo, algo bello. Y sintió cómo sus extremidades crecían y se extendían poco a poco. El dolor estaba acompañado de felicidad. Esas extremidades le permitirían moverse más rápido, esas extremidades le permitirían nadar con mayor velocidad. Ella lo sabía. Y saberlo hacía que su dolor de crecer no fuese tan doloroso. ¡Sí! ¡Yupi!, gritaba de felicidad por la nueva anatomía de su cuerpo. ¡Estos piececitos y estas manitas me ayudarán a deslizarme mejor!, gritaba de alegría. Era muy valiente. Sentía el dolor de crecer y no se quejaba. Ella se sentía feliz. Así pasaron los días donde la niña valiente, con su nuevo cuerpo, comenzaba a nadar y a disfrutar de sus extremidades, que le permitían moverse mejor, le permitían deslizarse mejor. Y nadar, y bucear, porque es lo único que le llenaba de felicidad. Y la niña soñaba con ser una sirena. En realidad, era mitad maga y mitad sirena, pero ella no lo sabía. Solo quería nadar y bucear. Un día, en el que la niña, como todos los días, nadaba y buceaba en su profundo mundo acuático, que a propósito, el mundo ya no era tan grande como ella lo había percibido. Eso le preocupaba un poco, pero mientras pudiera moverse y nadar como a ella le gustaba, no pensó más en ello. Como les decía, hubo un día en que la niña sirenita nadaba feliz y contenta, y a lo lejos escuchó voces. 2 voces se escuchaban. No sentía miedo. Más que miedo, sentía una inmensa curiosidad, porque la niña sirenita era muy curiosa. No podía entender lo que decían. Se detuvo y comenzó a escuchar. Pero no podía, algo le molestaba. Y molesta dijo: ¡Shh! ¡Haz silencio! La niña le gritó al tambor, que siempre con su toc la alumbraba como un sol. ¡Shh! ¡No me dejas escuchar! Y la niña prestó atención. Las voces que sentían eran cálidas, a veces reían, a veces hablaban. A la niña le divertía mucho escucharlas. Esas voces le traían paz y tranquilidad, y además le hacían reír. Ahora la pequeña niña sirenita, además de nadar y bucear,
había descubierto esas cálidas voces, que eran como brisas suaves y cálidas que le traían dicha y paz. Sentía que estas voces estaban de algún modo involucradas para que ella despertase a este nuevo sueño. De algún modo, esas voces iban a ser sus guardianes protectores, sus ángeles. Así es que le hacían muy feliz escucharla. Uno de esos días en que las voces murmuraban y susurraban y se reían, ese mismo día, la niña valiente de pestañas bellas escuchó claramente la primera palabra que entendió de esas voces. Y ese sonido fue como una sensación de placer en el fondo de su pecho. Y sintió un nombre, y el nombre que escuchó era Delfina. Y las voces que tanto tiempo había escuchado se reían y cantaban, y claramente comenzaron a repetir: ¡Delfina! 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 La niña valiente comenzó a sentir en el fondo de su corazón que ese nombre le pertenecía. Se llenó de emoción, y cuando fue nombrada, porque nuestro nombre nos condensa, nos hace más fuerte, nos integra, cuando fue nombrada, Delfina comenzó a sentir poder y sentía cada parte de su cuerpo más firme, más fuerte, y con todo eso una inmensa felicidad. Las voces le daban una profunda confianza y amor, y así fue como Delfina fue dotada de un nombre mágico. Mágico porque, además de ser una maga, ese nombre le había dado mucha fuerza y mucho poder. Entonces, era un nombre mágico. Amaba nadar y bucear, y en su pecho sentía cosquillas de placer. Sentía fuerza cada vez que se movía, cada vez que nadaba y cada vez que buceaba. De pronto comenzó a preocuparse. El mundo donde vivía cada vez se hacía más pequeño. Este suceso era algo externo a ella. No lograba entender por qué sucedía esto. Sentía miedo. Cuando sentía miedo, las voces en las que tanto confiaba le susurraban: Delfina, te amamos. Y Delfina confiaba y se entregaba. No podía evitar los cambios. Eso lo sabía perfectamente al ir viendo día tras día cómo su cuerpo se transformaba. Si algo había aprendido de nadar y bucear, si algo había aprendido del agua, era que debía fluir y adaptarse a las nuevas formas de su cuerpo y de su entorno. Este aprendizaje había hecho de Delfina una niña muy valiente y con mucho coraje. Al pasar los días pudo percibir, ya que estaba dotada de una gran inteligencia, pudo darse cuenta que el mundo no se encogía, era ella la que crecía. Al principio lo sintió como una catástrofe, ya que según la observación que ella hacía de su medio acuático, esta observación le decía que se estaba transformando en un gigante. Esta vez Delfina no sentía miedo, ya que sabía que ser grande, como todos sabemos, trae una serie de beneficios. Pero todo le quedaba chico y eso le ofuscaba. Y entonces comenzaba a patear las paredes de su mundo. El gran mundo profundo e inmenso donde había crecido se transformó en una pequeña bola de agua donde ya no podía ni moverse, no podía hacer nada. Estaba tan ofuscada que pateaba, y cuando pateaba, las voces que tanto había escuchado comenzaban a reír y a cantar: Delfi, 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 te amamos. El amor de esas voces la tranquilizaban, y decían las voces: ya falta poco, Delfi. Y la valiente Delfina se preguntaba: ¿falta poco para qué? En fin, el espacio donde la valiente niña llamada Delfina vivía se hizo tan pequeño que no tuvo otro remedio que dormir, y entró en un largo sueño de voces y susurros de amor, y sintió una profunda paz. Así pasó un tiempo, y un día Delfina despertó y se encontró en el encierro de ese espacio pequeño, y esta vez no lo aceptó, no podía esperar más. Además de valiente ante todo y sobre todo, era una gran guerrera, y había tomado la gran determinación de salir de ahí. Así fue como la valiente maga Delfina comenzó a patear fuerte y comenzó a moverse con fuerza y logró darse vuelta, y cuando se dio vuelta vio un túnel. Ver ese túnel la llenó de alegría porque significaba que había una salida. Se despidió del lugar que por tanto tiempo la había cobijado, pero ese lugar ya no podía contener su nueva forma.
Así que pateó, comenzó a moverse y a avanzar en el túnel, que también era pequeño. Del otro lado del túnel se sentía mucho movimiento. Era como un mundo completamente diferente al que él había conocido, pero tenía la opción. No tenía opción, era la única salida, tenía que salir. Sentía muchísimo miedo, pero el miedo le daba fuerzas y pateaba y nadaba hacia adelante. El único camino posible era hacia adelante. Lo único que la perturbaba era que una de las voces sentía mucho dolor.